Республикӑра икӗ сменӑпа ӗҫлекен шкулсем сахалланса пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри пӗрремӗш пӗлӳ ҫурчӗ ҫумӗнче виҫӗ хутлӑ корпус хута кайрӗ. Ҫӗнелнӗ учреждение уҫма вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров хутшӑнчӗ. Шӑнкӑртам Чӑваш Енри чи пысӑк ял. Кунта ачасем йышлӑ. Пӗрремӗш класа кӑҫал 40 вӗренекен килнӗ. Шкулта вырӑн ҫитменрен ачасем икӗ сменӑпа вӗреннӗ. Уроксем 18 сехет те 30 минутра вӗҫленнӗ. Ҫакӑ учительсемшӗн те, ашшӗ-амӑшӗшӗн те, вӗренекенсемшӗн те чӑрмавлӑ пулнӑ. Эпир учительсем пурте питӗ хавас. Савӑнтӑмӑр ҫакӑн пек шкул пире туса панипе. Пӗтӗм ача пӗрремӗш сменӑра вӗренет. Вӑл енчен питӗ лайӑх. Ачасем мӗнле кружока ҫӳресшӗн, ҫавсене ҫӳреҫҫӗ. Халь виҫҫӗмӗш эрне вӗренетпӗр. Шкулӑн хушма корпусӗ 120 вырӑнлӑ. Унта спорт тата юрӑ-ташӑ залӗсем пур. Вӗсене мӗнпур кирлӗ хатӗрпе тивӗҫтернӗ. Кунта вӗренекенсем кӗсье телефонӗсене ятарлӑ сейфра хӑварма пултараҫҫӗ. Классем пысӑк, ҫутӑ. Тӑхтав вӑхӑтӗнче ачасем валли канмалли, сӑн ӳкерӗнмелли вырӑнсем йӗркеленӗ. Тинех кунта робототехника кружокӗ ӗҫлеме пуҫлӗ. Уроксем эрнере икӗ-виҫӗ хут иртӗҫ. Кружока ертсе пыракансем Патӑрьелтен килсе ҫӳрӗҫ. Паллах, ачасене ку кружок питӗ килӗшет. Мӗншӗн тесен вӗсем пуҫтарма юратаҫҫӗ ку роботсене. Тата программировани енӗпе те вӗсем пӗр-пӗринпе ҫавӑн пек мӗнле каламалла, ӑмӑртса, пуҫтарса тем те тума пултараҫҫӗ. Шкула 1976 ҫулта хута янӑ. Тинех ӑна тӗпрен юсанӑ. Унччен вӑл 58% таран юхӑннӑ пулнӑ. Ҫуртри электротытӑма, шыв пӑрӑхӗсене улӑштарнӑ. Хушма туалетсем тунӑ. Ҫакна валли 60 миллион ҫурӑ тенкӗ тӑккаланӑ. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров каланӑ тӑрӑх, шкулсене ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. Республикӑри тата тепӗр 30 пӗлӳ учрежденине тӗплӗ юсама палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров.